Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Ita nga Domingo, ti panang celebrar tayo ti fiesta ni Apo Santo Niño. Ket iti daytoy nga misa, intay mandanggayan, ti panagyaman ni Violeta ken Arnold Capos, ni Arubic Madel Corpus ken ti pamilyana. Pagyaman ken Apo Santo Niño, babaen ti panangibabayat na para iti salon at ken kapya ni Antonio Fajardo. Pagyaman ni Benjamin Gieb ken ti pamilyana. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Elegio Villegas. Ni Mr. and Mrs. Renato Rabon ken ti pamilyana. Kastamat ngayon tayo iraman ngay karkararagan ti Kararwar de Ernesto, Carmelita, Edgar, Angelito, Alejandro, Florentina, Rogelio, Crescente, Ken, Eustaquio. Hintay amin sa patin ni Apo. Benintay amin sa rabwen ni Apo. Benintay amin dayawen ni Apo tayo. Taisot salakan tayo. Upo bingken na taengan, intay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga di kanta, di kinatanok na, Hosana, Hosana. Upo bingken na taengan, pintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, nga ariti kapya. Ider itay nga di kanta, di kinatanok na, Hosana, Hosana. Hintay amin sa batin niya. Benintay amin sa rabwen niya. Benintay amin dayawen niya po tayo. Taisot salakan tayo.
sarap ken Jesus, nga ariti kapya. Iderita na ikanta, ikinatanan. Hosana, Hosana. Rogyan tayo dahil tiya panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat itangal daw rambakan tayo ti fiesta ni Apo Santo Niño, ni Apo Jesus, naglasat akas may nga ubing. Isurot tayo ti puso na ken panunot tayo, ti addaan kinadalos, addaan na pudpudno apa nagtalek iti Diyos, nang runa iti Ama. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, pay dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpisarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasi ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasi da kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan nagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Dios, iti kangatuan, dito'y nagkakapya, kadagiti tattauan ay imbag ti bananak na kenda, ibunan nagdaka, itanong pagruba banda ka daydaya, wenda ka agyaman kanggen ka kapuiti na indaka adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako Diyos ay langitan nari,
nakabali namin, Kesika puya Jesu Kristo, bugbugtong anak ni Diyos na po, Cordero di Diyos kenanak di Ama, Gloria iti Diyos, iti kanatuan, sika magikan, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami, sika magikan, kadagiti basbasul ti lubong, awaken katay ko'y ararami, sika situtugan, iti makanlawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kanatuan. Yang tangay siksika, o Apo, Jesu Kristo, tinasanwa, siksika ti Apo, siksika iti kanatuan, ititimuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, isamay mo kadkadakam, tinapaypay sa panagraam ken Apo Jesus, uray agparang akas nakurapay amaladaga. Ipaay mo kuma amabigbig miti kadda ni Kristo nga anak mo iti amin a tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi, tapno maaddaan kam iti kananakem akas ti maysa nga ubing. Iti kasta, makapudno met ti puso mi nga umannugot iti turay ni Kristo, ket maragpat minto dagiti gungguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Dagiti tattawa nagnay ti kasipngetan, nakita dati lawag a nagpaiduma ti ranyag. Nagnaedday ti daga dagiti anniniwan, ngem ita agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda, o Apo, inyeg mo ti raguda. Gapu iti naramid mo, agragsakda akas iti panagragsak dagiti agan-ani, wenno agbingbingay ti sinamsamda. Winawayaan ida tinakadipenanda, inikkat mo ti pangor anang parigat kadakwada. Sikat tinang parmek iti nasyon anang idadanes ken nangirurumen kadagiti tattaom. Akas iti panang parmek mo iti armada ti Midian iti ununana. Mapuuran to ti amin a sapatos, ken dagiti dara-dara apagan anay dagiti soldado arim maot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing, adda ubing a lalaki, anaited kadatayo, ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti masirib a mamagbaga, manakabalin a Diyos,
Agnanayon nga ama, ari ti kapya. Bumileg to a bumileg, tinaaryan a panakabalin na. Adan tulat ta kapya iti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ni Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno. Ken kinalinteg manipud ita ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo a manakabalin amin. Ti sao ti Apo. Dagiti tattao iti amin na diso, nakita da ti panangisalakan ti Diyos tayo. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita da ti panangisalakan ti Dios. Kantaan nyo ti Apo iti baro a kanta. Gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balaygi babaen ti bileg, ken tinasantuan a panakabalin na. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita da ti panangisalakan ti Dios tayo. Inwaragawag ti Apo ti panagbalaygi na. Impakaamuna kadagiti pagilian ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita da ti panangisalakan ti Dios tayo. Nakita dagiti tattao ti amin na diso ti panagbalaygi ti Diyos tayo. Ider iyo da kayo amin na daga ti panagdaydayaw yu iti Apo. Itanok yu kadagiti kanta ken deri ti rag-o. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita da ti panangisalakan ti Dios tayo. Agar pa kayo nga agkanta amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rag-o ti sango ti Apo nga ari. Adanggayan dagiti trompeta ken tangguyo. Dagiti tattao ti amin na diso, nakita da ti panangisalakan ti Dios tayo. Ti maibasa, naadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Epeso. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama, ni Apo tayo a Hesukristo. Iti panakipagmaymaysa tayo ken Kristo. Benendisyonan na tayo iti amin ana espirituan asagot nga adda sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili na tayon ti Diyos nga agbalin ako kuana babaen ken Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tayo iti sangwanan na. Balinen tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Dawaten tayo ti Diyos agapo iti nagloryaan a parabor na. Gapo iti inted na kada tayo asagot nga adda iti dungdungwen na nga anak. Gapo iti daytoy manipot iti nadamag ko iti pamatiyo ken Apo Jesus. Ken ti ayat yo kadagiti amin at tattao ti Dios. Diak nagsardeng nga agyaman iti Dios gapo kada kayo. Malagip kayo kadagiti kararag ko. Ket idawdawat ko iti Dios ni Apo tayo a Hesukristo. Iti nagloryaan nga Ama nga inted na kada kayo iti espiritu a mamagsirib ken mangipangarangarang iti Dios kada kayo. Tapno maamuan nyo ti Dios. Idawdawat ko ang maluktan ko kadagiti pampanunot yo, tapno makita yo tilawag na. Tapno maamuan nyo tinamnama anang yaban na kada kayo. Ti kinabaknang dagiti nakaskas daw a bendisyon, ngayon karina kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Dios. Nagsaul ka, O Apo, dumungeg tiyagipin mo, at daken ka, dagiti sa uwamakan, itiyak na nayong nabiyag. Alleluia, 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 Alleluia. At daken ka dagiti sa
Ti Apo adda ko kada kayo. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may paiken ka, wapo. Adda tattao anang yag kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kumatiiman na kadakwada ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus ti inaramid dagiti adalan na nakaunget. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak kinunana kadakwada. Diyo paritan ida tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Dios. Laglagi penyo adin tumakastrek iti pagarian ti Dios. Ti si asino man adi umawat iti daytoy a pagarian akas ti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na sinaklot na dagiti ubing ket impatay na ti ima na iti tunggal may sa kadakwada sana binendisyonan ida. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good morning. Naganad kayo kano ke agosto ti kursing. Yawan. Num-numata pandemya datoy aming kano ka agkursing uray siya ka agraman lips ko ka agkursing. Dahito ebanghelyo tayo, tatangamin piyesta ni Santo Niño, apaya nga Santo Niño. Dito ila ang Pilipinas, tata Domingo, na iyulog nga piyesta ni Santo Niño. Dito ila ang Pilipinas, dayta. At dagiti Pilipino nga mangramrambak, nga dati abroad, tata nga Domingo. Ngamhaan nga official iji liturgy da. Taapaya ngamin, anya ti kinapatag na ta Santo Niño, ngamin nga, apaya nga piyestaan tayo. Malagip yo, edi March, nya ti, may ni Magellan? March, 21. Basta 21 na. March 16, 15. Maestra. Wow. Idi nga ro di simmang bay ni Magellan with dagiti grupo na di daong da di mat na simmang ladda ijay nya nga ili jay. Ubog han. Sibo di mat ti iniyawat ni Magellan ken ni Queen Juana at imbunyag da kanya na isu di ladawan ti San isu di aging gana tatada pa ila hindi nga ladawan isu nga mapangkad di Sibo tatangal daw kas lamang lay di Nazareno ti kaado ti debosyon na adadon ja kamo adadon sa mo ka di Nazareno ngam kas jay laeng tapaya isu nga ti officially ti simbaan tayo dito Pilipinas in-declare da daytoy nga Domingo piyesta ti Santo Niño apaya simbolo ti isasarek ti Kristyanismo ditoy Pilipinas ta maawatan tayo ngam ti official liturgy ti entero sa nga lubungan awan da tayo laeng iti Pilipinas addaman mangramrambak ijay ngam haan nga kasla official nga kasla kanya tayo isu nga tatta piyesta ni Apo Santo Niño isu nga daytoy maibasa ngamin palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak tinakarigrigat nga awaten nga imbagana denggen nyo laglagipen nyo adinto makastrek ti pagarian ti Dios ti si asino man adi umawat iti daytoy a pagarian akas panangawat ti maysa nga ubing. Hello. Hangat nga nadardaras nga sumrek iti pagarian ti Dios daytoy devosyonada wenno devosyonado. Hangat nga lumamang di langitan gaputa padi wenno obispo wenno madrehan. Hangat nga nadardaras wenno sika adado ti adal mo na adado ti ammom na sirsirib ka. Hangat nga nadardaras ti mapan di langit. Apay nga insubli ni Apo Jesus kunana laglagipin nyo narigak. Nuhan nyo nga awaten ti pagarian ti Diyos akas maysa nga ubing. Apay nga ubing? Kati may mayat ko makanya tayo adado ti amutay nga luwaluhan. Oh! Hangat ang nadardaras nga mapantay di langit ko mata adado adal mo ka adu natulungam nga tattao. Apay nga agsubli ijay ubing. Kala kumada kayo, nag-retire kan. Ipapati mo ti agluluwalo. Ti trabaho mo lang ka aggargar din kin agluluwalo. Marites sag paminsan, ha? Kangat ang nadardaras nga mapangkadilangit.
Iso ano kitaan tayo mo dati panursuro ni Apo Jesus no adalon tayo. Apa yang amin nga ubing, saludsodan tayo, apa yang nga ubing. Anya dagiti alam padasen tayo, anya dagiti qualities, anya dagiti nya karakter ti ubing nga mabalin nga tuladin nga maikari nga mapan ijay langit. Ado ano agresearch ka nagad ado nga mangala tayo lati duwata nalaklakatay nga maikabesan niya. Umuna, dependency. Ti ubing dependent. Agdip-dependar laeng kadananan kini tatangnahan. Hindi ubing kami. Amuyo ti apagpuot mi, amuyo ti puot nga sao. May di adda puot min, ada may agaayam kam diay na parparaangan ta, ije nga ayan mi tapok ken pitak laeng wala ba nagdata no pa nag sa summer tapok, no pa nagtutudo pitak. So ang karupropa aktipitak. Katata, DJ kadwami gaputa ti tatang nagtrabaho jay Manila, si Mangpot inggatangan na isuna, ti daytay kasla military truck nga daytay owner type nga camouflage nga dapay nakapaltog di nga to na nakakita-kita kas diyan. Kay baka bakas diyan na rinikos mi mutan nga umapapal, bulodak mamut ay haan. Ipana pa nga pangpangato na diyan ti tapok, guyod-guyod na pa pumati apal mi nga agkat-katay nga mangbuybuya piman. Gaputa awam mo ti mabalbalin kuna dagiti kakadwak no pagsasao ti ubing kunada gumatang di apal na nga rod apal mi nga rod kunana gumatang tumot ni inang. Kita nyo di madagas yan nadaduma deti sakit tayo nga deti adda kanya na gumatang tumot ani inang kunana do kanu agudong tataga udong kam nga rod taga barbaryo gumatang tumot ani inang kunami ngamin ije barbaryo da kayo nga rich kids mami ama. Apay maibagay nga rod ti inang di ayan mi ka mga mabaling nga mami kunak nga rod kini inang ko. Hey mami, what are you doing? Kunak ko maka anya ti kunan nga rod mat. I'm collecting katkatod for our binugbog para ipakang ko sa baboy na butchok kunan nga rod. Kagal alalak katkatod mami kunak nga rod madi. Ti awag ni inang. Na close la una di inang nanay, mami na very kasla distant kasla adayo ti panagri nami di jay. Kasi ito awag mi inang, iso ko nami ka gumatang tumot ani inang. Di mo no agsangit tay idi, inya ti umunang awagam. Inang ko, di ma? Naabak ka bugsing ko makinugtar. Inang ko. Marigrigatang kang kay inang ko haan. Hoy, awan inang yaw. Lolo kas ano kanya na iyanak na awan inang. Di makasya ti sangit ti ubing dependency inang. Agsangit ka nga rin ka, mami, nagsosyal ka mo, labos-labos ka nga ubing nagbubutag ka, mami. Ang maibagay di ayan, may dakailaang da, rich kids ka. Sa inang, dependency inang. So, nagsangsangit, kanya may idi, no dati marigatang ka, inang, di mat? Kasjay ti kay, kuana ti ubing, at dala tanam na maan na, nga nabilbilag ngam isona, nga pagkamangan na. Kuno kumano DJ da kami ko mga ubing ka idi agay ayam kami day nga military truck nga basit ka kunami ko mag gumatangak tumot ti kasta no dumakilak adayo pala di panunot dayay hantay pala mapanunot dayay ilakok to tuyo meta gatang kumot ama mabaling ibaga ubing dayay kasi bukod na diskarte dayay nya ti baga na gumatang tumot ni inang so makitaan nyo ta ubing no dadduma ora jay makan, han nga gidulin. Taapaya amuna nga adda-adda po kini, amang kini, inang na. Hindi jay kasla agdepender nga rod. Nainga nga to tayo mapan kini Apo Diyos dayjay. Na iyon unag tayo dayjay, jay pa nagdepender kini Apo Diyos nga uray nagtrabaho ka, ipapatim, hangkamot nga sadot, madimot ti sadot nga tao. Idol nga tao ka, madimot basol mo ila kina Apo Diyos ati kinasadot. Agtrabaho ka, ngamnam na maam nga adda grasya ni Apo Diyos nga nabilbilag ngam. Sika, isugarod nga no agkamang tay kenkwana, mapankin ni Apo Diyos, awang mo inang tayo nata, senior citizen kan, adda problema, inya sangsangitam, inang ko, kunampay laang mo, lakalaang mo, dahil ubing-ubing mo, dayayan, nga ubingan. Kanya ti ang datayo, kitain nyo, sino ti pagdependaran tayo? Nay, ruangan ti pagdependaran tayo na nabtuog.
Di mo ti pagdipdipentaran tayo, di mo no day tayo, ba! Kung nanak ko makiktot ko, di ko naman, ay Diyos ko. Di mo? Da kayo mga di Diyos, dagay tayo religious day dyan, di mo, dagay tayo, naikaglis ka kumawon, no, dandani ka na dong parto, ay Diyos ko, kuna tayo haan? Kada kayo mga medyo neutral nga tao, anyang mati kunayo, nuang baka kabalyo banget, kunayo mahaan, ay nuang baka kabalyo banget, di mo kunayo? At natatay kasi nga tattao. Di kita medyo nakukuha nga tattao, medyo dakdakas nga tana. Di mat no, dahil makigtot da ko ay animal bastos, Lucifer, demonyo. Di mat? Oo, la. No makigtot ka, sinuti mo na nga mapanunot mo. Nuang baka kabalyo banget, wano Diyos ko, wano, ay demonyo. Satanas, nagsara. Di madakas niya nga tao. Oh, mauawatan niyo ibagbaga. Di madakas niya nga tao. Oh, sino pag dipdipendaram no makigtot ka nga awan di panunot mo. Wa, una na ko nyati mo na nga ibagam. Diyos ko, wano nuang baka kabalyo banget, wano. Di ka pa ilamatay ko na. Oh, diya, dependency, di mat? Pag dipendaram, ay nyati mo na nga rumwar. Hindi dyan, paliiwan nyo. Paliiwan nyo na niya dyan. At natikid tutam ka, ay pusa! Mamusa siguro dyan. Panunutan nyo na niya dyan. Dependency. So nga no, agsangit, yung ubing, anya ti ko na inang ko. Kada tayo kumamon, nagmayat mo ako na, Diyos ko, pakawanam. Nagangganad ka, Diyos ko, pakawanam. Nagangganad lang ano ka, ay animal demonyo, bastos baboy ko, walang pala mo, Diyos ko, pakawanam. Ika pala aglualo. Iso nga ron nga makigtot ka anya ti umuna. Dependency, sino pagdependara, iriyon unag tayo dayay. Kas ano ti pa nagdependar kanya po Diyos? Anya dayay, talek. Talek, awan buteng mo into no bigat. Ngamin, kala ko madyo ubing, hana mo panunutan ti para bigat na, di mat? No, dakanin na, no nga imot di ubing, ipadawat na amin. Taam mo na nga, dananang na nga mangtad. Agbalin lang nga imot di ubing no da kayo ng sursuro. Da kayo mo ti mga sursuro na do mga nataangan. Di butang yung maawanan di apoyo ka kanam aminan ko na. Nisokin na ay apo dakas di ayan may. Gaputa day tayo na ud-udi nga bibingka. You know bibingka? Haan apo to ti bibingka haan? Ti bibingka agbinat haan? Kagaputa malmalpasan ti kakaan ti Christmas, maudi abibingka, kung na di nanang na, kanam idto yan. Tadawatin da inalunon na mga, ay di mo da yun bibingka ka, di pa, da di bagis na di ko, napadasan nyo kasi yan? Oh, napadasan nyo tinaaltutan ti bibingka? So, imot kayo mat. Di mo dati alununam ka, mo maputad ka. Agluakan ka. Ore kala agluang ka mo ang ka makaangas na kinaimot. So di ko na di ayam may kakanamon ta di dakan dawatan ngiso inalon-on na. Duadangan de ginuyod dak. Ore lang nga nakalwa imbagta na sulnot. Kuno dadto magbaling nga imot di ubing ta apantay mo suruan ngum ti natural ti ubing ited na. Iburay na. Haan na ngamin nga pampanunutan ti bigat na. Isugarod nga ti tao, ang kitaom ti tao. Haan nga agurnong ti ubing. Haan na mo agurnong datayo mo tinang sursuro nga agyal kansya daan. Amuyo ti alkansya. Ti alkansya mi idi ka badayan, amuyo ti badayan. Hanyo nga mo ta rich kids kayo. Our tobacco to be hung on the what's that bamboo, and we will ragadi the bamboo, and then we will put barya there. That is alkansya badayan. Di pala na uri si mana, sir-siri pamimo lang. Ragragad dyan na. Datayo mo tinang sursuro nga ag-save di ubing. Ngam natural ti ubing nga ag-save. Iso nga nalaing tayo nga nagurnong, di mat? No. Dagiti ubing handa nagurnong kita ti rupa ti ubing. Awan inururnong na. Kita nyo dagiti ubing kita dagiti sakristan datay nga duwa ka. Wow, naglilinis ti rupa da apaya. Awan pala inururnong da. Datayo gamin, gaputa problema antay tilubungan awan talagtay kin Apo Diyosan, nagurnong tayon, anya dagijay, dagitay sakit tinakam. Sa dino pa kaurnongan ti sakit tinakam. Ditoy, moging kuretret, isa dayano na.
Dagitay gura, maurnong dito, iso na dyan, tunukang katarupang kahanto makaisa mo. Oray kas ano pa nangingato mo, aglos doy lahat. Natural to jilibimon ka, maurnong ito. Kita nyo di ubing kaawan apulos. Di mat, makita di ubing adaya, ubing mga adaring ka-wrinkles na kada-ada, kuritor, awan. Nga pa ya, awan inurnong na. Datay lang amin. Problema amin. Ala, nakaadado. Anyan to pala tikwa. Makimismisa ka pang panunutan. Dagitay pa na sumon-sumon nga malabaan. Ejay sanas. Diyos ko pa kasanon to pala. Problema to pala. Nagado problema tayo. Iso nga di dyan. Naurnong mat. Ngam di dyan ubing. Adaya pakarikirikutan na. Kapaya nga kas dyan ibagana. Ngamin kunana. Agtalag ka ti grasya ni Apo Diyos. Agdependar ka. Kingkwana. Hangka nga agururnong. Agdependar ka nga adda na nga to ngamsika nga amam kunana nga rod ka di pay agtrabaho dagiti bilit manganda pay si kantolaki din ka nagpateg ka kunana. Maikadwa ti ubinghan na pampanunutan ti bigat. Isot mang problema kada tayo, mang baliw juro pa tayo tapaya pampanunutan tayo ti bigat isugarod nga adda imimot mo, isugarod nga agururnong ka, agbukbutan ka nga maawanan, tapaya para bigat to ngamin. Kaya ubing kahaan, bayam ti bigat nga problema na ti bukod na nga aldaw ko na dayay. Kano daduma iso pakarikutan tayo, kas anong to nga tano bigat? Nalipatam tinagbiag tat nga aldaw. Kamaudyanan na, santo ninyo ti piyesta tayo, kakunana, wan santo ninyo ubing, di debosyon tayo. Haantay manan ang daydayawon ta bulto na. Simbolik dayay, simbolo nga adda ti Dios ipakita na senyal dayay. Ngam no daduma, di inyag da nga pamatikan niya tayo. Ubing, santo ninyo, no daduma, nagtalinaed mga ubing di pamati tayo. Anya ti kunana maaddaan atipod no akananakam agmature aday ta nga ubing ta umiso di kananakam nga mangsurot ti pagayatan ti Dios. No daduma ka alalaklakayan bakbaketan tayo ka ubing-ubing day pamati. Laklakayan bakbaketan agretire tayo nagretire tayo pa din ngam di pamati nagubing. Anya ti pakakitaan no mature wenno na ubing wenno na nanakem DJ pamati. Ti nanakem a pamati sumurot iti pagayatan ti Dios. Ngam no ti pamatim ko ubing-ubing nagsulit mo tay tao nga kadindin nam nga agubing-ubing, Father. Mayamot, ano daduma, bagay mo, ngam mo bagay, amor aramid, umay kanto, birthday to no Domingo, hang kami nga mangmangan, no, hang ka nga umay. Kadi hang ka nga mangmangan, napayasyak, ayat tinangalak kardiro. Sika manglualo, Father, amumat, nagado misak. Kanagado nga pakarikutan, mangang kailatan taom, madig ba, Father? Ubing-ubing. Kumangang kay ibaga kon mangang kailatan, no jak makaumay, pabalunan nakton sigurado pa yan. Kano daddo mayo ubing-ubing, ay tugaw ko dayta, awan makatugaw sa balid ta, abay ginatang mo data nga tugaw. Ti pagayatan ni Apo Dios para iti amin, nga para iti selected few. Ti parabor ti Dios para iti amin, ngam na pampanunutem, siksikalaeng, ti maparaburan, siksikalaeng, ti kayat ni Apo Dios, immature dayta apamati, haan nga nagnakem. Tinanakem, no makitam di kasapulan ni kabsat mo, tulungam. Haan nga siksikala matultulungan. No marinam nga ni kabsat mo kaag kasapulan, sigagagar ka, nga mangjaya, dayta tinaunag apamati. Ngam no ti pampanunutan pala ang ka mapanak di simbaan apaya adda iwaras ni Apo Padi. Ngamin dagiti puraw nga papadi ka nagiwarwaras da idi. Immature apamati. No mature di pamati mapanak di simbaan apaya adda tulungak asabali na unugen na maymayaten. Agrogro dayta nga pamatin. So nga day di wagas ti panagbiag mo, wagas ti pamatim ka para mangrugin nga para iti sabali nga tabagbagim ti pampanunutem agnaknakem. Tani Apo Jesus kas may nga ubing nagnakem dimmakkel para bagina ayat inaramid na haan para iti sabali para kanya tayo. Nairamang ka, nairamanak.
Iti dayta nga panangted na ti bagina na iramang ka na iramanak. Haan na pinanunot ti bagina. Isu nga ti pagayatan ti Dios no kas ano kang agserbi, kas ano kang agnakem, kas ano ti kanakem dayta pamati, no kas ano nga iserbi iti kapsa mo. Dayjay ti naunag nga pamati ngam na ti pampanunutem ka para king ka, agur ornong ka. Kaya mo kukwam latta. Isu dagita naurnong mo kolesterol, naurnong mo a sugar, naurnong mo nga uric, agkuan, tunukan agkikilo amin naurnong naimot ka ngamin hamo inted. Naimot ka gamin binukudam ngamin hamo nga inwaras. Kitaan nyo lang so nga ti tao nga managurnong, sakit tinakam man, itaman, sino apektaran na si kaahaan? At dagiti daduma, padpadak nga daga kayo daduma. Ala kaya tak mo ikandak ti bado. Kada no nyaman dagiti dito diyo, ngam no daduma, no adula unay, kisayak apayaham mga maisilsil. Kaya takmet ngam no daduma, may mayat kong ipadawat, apaya, padasin nyo, dakay nga daduma, mapangkay tabalayo, di kay pay makaalit, iti kaadong gamit yo, nawaya aya. Kasla mo latabagi tayo, nagadula una di ikaragam, nagaduti ornongam, di maibatan. Ayan mo. Sino ti agsafer? Si Kanto. Iso nga daya tinaununag nga pamati, kaya mapalubusan. Anya daya agtalek no anya ti plano ni Apo Diyos king ka. Sumurot no anya ti pagayatan ti Diyos king ka. No, adda dayta dita puso mo, iserbi mo ka, dagiti kakabsat mo, iburay mo, dayta nga pagayatan ti Diyos, nanakem ka, kunana dayjay. Iso nga no, santo ninyo kunatayo, hantay, ang agtalinaed nga ubing, iti pamati, ti mature a pamati, iso dayjay, sumurot, iti pagayatan ti Diyos. Ngala kitaan nyo tarupayaw. No, ado inurnong mo, sarmingam, uray, milat ka, milat, Diyos ko, kakaasi ka. Ngam no kayam nga ibatan, agunat, umisem, ngumato. Di ko na kung naururno nga maging gantoy, agdadagsunton, kumubo ka, kumubo. Adula unay ti awit mo, la, dawatan tayo na po santo ninyo, nagmayat nga lang ti ubing, na pakumbaba puso, nadalos a puso, agtalag iti ama. Awan ti imula na, awan inurnong na, inted na, imburay na. Go into the same. Iburay mo, tagrasya na po Diyos, kadagita kakapsa mo, kaarubam, katrabahuam, dakay nga da katulong na, takatulong mo, number 1 nga tulungam, ay kanya pala ang hangkadi nga nanatom a puso, hangkadi nga dayiti maawagan a mature nga puso. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos, nagtao di napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos akas matlaeng iti ama, gatgapo ken kuana na aramid dagiti amin ngadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang ilansay ti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti ama tayo na ilangitan, bigbigan tayo at ibugbog nga anak na, akas Diyos no pay nagparang kada tayo anano mo ti kinatao na,
Agrok babtay nga rod ken kuana ket iti tunggal panggep ko na tayo. Diyos nga amami denggem ti kararagmi. Idaw-dawatan tayo dagiti ubing anabaybayan. Tatado kumati mangayat ken mangipaay ti asi kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Diyos nga amami denggem ti kararagmi. Idaw-dawatan tayo dagiti mangayaywan kadagiti ubing anaywawa. Ti maikanda ti pigsa kinkired. Ket maitedda amin nga ayat akasapulan dagiti ubing nga aywanan da. Kumararag tayo ti Apo. Diyos nga amami denggem ti kararagmi. Idaw-dawatan tayo dagiti ubing kinagtutubo anay gamer iti bisyo ama kadadail iti tao tana amiris da tirigat ken sakripisyo dagiti naganak kadakwada ket daytoy ti mamangsingpet kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Diyos nga amami denggem ti kararagmi. Idaw-dawatan tayo pay dagiti ubing kinagtutubo anadadail ti dayaw da tadida kumamaawanan iti namnama ket mariknada ti kaadda ti Dios iti sidong da ken adado kumadagiti naayat at tumulong kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Idaw-dawatan tayo dagiti ubing kinagtutubo anasapa pimusay ditoy abiyag. Gapo ti panagraira ti kinadakes ta masarakan da ti talinaay iti sidong ti Dios. Kumararag tayo ti Apo. Agulimat tayo tay matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Patgan mi nga ama makaayayo ken katilwalo dagiti napakumbaba nga ubing. Iti pa nakikaysami ken ni Apo Jesus anaminsan nga nagbalin amay sa nga ubing. Dawaten mi tadenggam dagiti kararag mi nga ikamang migan ka. Iti matlaeng nagan ni Apo Jesus nga anak mo ken Apo mi. Amen. Amin nga daing ka pinarswa, babaeng di balikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputaya pinagdamida na urnos da nakapimpintas da tinapay kenara ti umay mi itayawan nakapu ti trigo ken ubas abungat nagpanugang mi. Amin nga dain ka binarswa, babae di balikas mo, Apo pagyamanan migin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputaya pinagdamida na urnos da nakapinpitas da tinapay
santuan, abagikin dara. Aming ada, inka pinarswa, babaeng di balikas mo, ako pagyamanan, bigin ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputaya, pinadamida, naurnos da, Nakapimpintas da. Kumararag tayo, kakabsat tapno da tayo, kanda giti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kahit may paayo pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamat apagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinsantuan nga iglesia na. O Diyos nga amami, itinaragsak a puso, ken itinabiyag a pamati, rambakan mi ita ti misteryo ti panagbiag ni Apo mi Jesus, akas ubing, babaan dagitoy daton, ipaay mo ka dita makapudno kami, iti panagdaydayaw mi iti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. may karigat rumbeng. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon na pannakaisalakan. Babaen ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit. Idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo gat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagan, napnugay ti patay dayayawan. Hosana ika matuan, madaydaya, ti umay tinagan, ti Apo, Hosana ika matuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto, dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik isa may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao,
tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo da ito, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy At tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi, ti papatay mo, o ako aging gaiti, iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taympaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parairayom ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amangin nadak sa ilangit, may dayaw tinagan mo, kunden ipagayang
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kaniti yaay neso Kristo, anang isalakan kada kami. Kukwang tituray, di man nakabalik kitaya, iti ang nanayon natin, tuwang sarday. O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya ngaggapukan niyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam. Ket kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayami kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbaso ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos, amang punas basbaso ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kada kanti kamya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy di Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyat, ngam ti may salay nga sao, mapaimbagton tay kararo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di ka may karingak serbi. Apo sikat di ka mangni, kas may sabangan, di namili naramiti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo, naruko narasinanumo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di ka may karingak serbi. Apo sikat di ka mangni, ngem day tabangan, numan pa'y naramiti naga, nupalupusan ti Diyos, grasya na di maibus, di ba nga kali
Dios. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat di silaw mi, di kamay kari nagserbi. Apo sikat di kamang mi, kas may sabangan. Di namili na ramiti daga, kasta tayo nagserbi di Apo naruko narasinan mo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat di silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sikat di kamang mi. Agyaman ka, ken ka ako. Sagot mo, inawat mi. Degdegan at pamati, nga agayat kenagserbi. Asim iyet nanu kadakam nga anak mo nga agyaman ken ka Apo iti at nanayon. Iti daytoy at araon, inted na tibilig mi. Degdegan at pamati, gagayat kenagserbi. Taasim iyet nanu kadakam nga anak mo nga agyaman ken ka Apo iti ang nanayon. Kumararag tayo. Apo kalpasan ti pan nakataroon mi iti nasantan nga Eukaristya, ipaaymo kadi, tababaan ti panulong ti anak mo nga impas ngay ni Berhen Maria, kan kanayon laeng at ipagayatam, ti berberuken mi, ken ti panagado dagiti tawen mi, umad-ado kumamet ti kinamanaken ken grasya kada kami, iti kasta maawatan mi ti aramidan mi, ket dagiti aramidan mi, agbanag a makaayayo ken ka, gapo ken Apo Jesu-Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo pagbiit Apo. Panawagan Apo adat ti manen dagiti ti anak tayo a seminarista, dati Immaculate Conception School of Theology, aramidan daman dati tinawen nga panag-fundraising da para iti tulong ti seminaryo. Tano kitaan tayo, adto ti kasapulan da. Bumasit ti agpadi. Ket no kitaan tayo Apo, ti kadakkelan nga paggapuan ti bokasyon para kanya datayo nga tattao.
Iburay tayo ti treatise, time, talent, and treasure. Nya? Ti oras, no, da anak yo, apuyo, ipanyo di seminaryo tagbasa, tadagpadi. Talent, no, danalaing kayo, tumulong kayo nga gisuro, tumulong kayo nga mangadal kadagiti agbasbasa. Treasure, no, awan maitulong tayo kadagitoy, no, adda, suporta tayo, monetary man, bagas man, mabalin tayo nga itulong kadakwada. Kadad to ni Brother Adrian, di Jellicod, nakatugaw, umay manen agpa-register, urehan tayo nga takbukasyon kung nana daytoy. Ngam actually, fanran nga pangipromote iti bukasyon ti kinapadi. Kati araramidan tayo nga tinawan, araramidan da, agregister tayo, urehan tayo mapanagtaray, nasaya at launay ano mapantayo, mat na makita tayo ti kaado ti agtaray, agraning. Ngam nohaan, mabalin tayo latang agregister, in a way, makatulong tayo ijay seminaryo. No, isakit tayo dagiti papati, dagiti agbasbasa, tumulong, iso dagiti agregister. Orihang agregister, iyawat yung latakin brother, ipalista yon, mabalin lat tamat niya, tatulong nga rod kadakwada, no, naunag di pamatin nanakam, adda tao nga naimbag tinakam na ditoy. Oh, so, dagi jay naimbag ti panagnak-nakem na. Gato ag-register na hanga naimbag ala ke mga ta awam mga ta. Ited yon to latat ta opisan para takbokasyon ko nayo laan ipaminto ije seminaryo no ang kay nakaitugot. Tulungan tayo idaapo tanawan pa di aw mangmisa kada tayo. Baka ninto Brother Adrian nga datalikod nga agtugadugaw ison tumet ti mangmismisa kada tayo di tay ammo apo. Kang runaan na finally apo tigi kadakkelan nga tulong. Ti panagpadi iso da kararag tayo. Ikararagan tayo ida, ikararagan tayo ta umado ti abokasyon, ikararagan tayo ta ado ti pamilya nga to kayon ni Apo Dios para iti daytoy abokasyon. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kenti sirib apaka isalakanan niyo. Adalan na kay kumaadiagresat kadagiti pannursuro ti pamati ket pagtala na iden na kayo iti panagarami Dio iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamendisyon ti man nakabilin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo Diyos. Santo Niño, anak ni Diyos, nagbasol sikat mangibagnos, tainyeg ang makawan, kadagiti kam nagbasulan, una santua naman nubot si kanin yu tinamnama, warwem kat panagbiag miyo na Diyos sa naginawa.